Краеведческий музей имени Васильева. Эрэ, мин буоллаҕына бүгүн бу Майа краеведческай музейыгар кэллим. Арааската бу туох манчаарыбыт күөх кэтирииһи күрэтэн илдьэ иһэр дуу хайдах дуу. Көрүөххэ эрэ туох дьон уруктааҕый? Уоҕатын эбит сууга. Манчаары төрдө ууһа диэн эбит. Манна буоллаҕына кини Лөглөө Матаар. Маны хаартыскаҕа түһэриэххэ эрэ. Дьэрэ. Чубаат оҥорбуттар. Манчаары уол. Оо, дьиҥнээх курдук киһи кутталлаах баай. Аны туран туох буола турар дии. Ырыа Кинигэ презентацията буола турар үһү. Онно кэнсиэргэ кэлэн эрдэ кэлэн бараммын хата бэртээхэй туохха кэллим. Краеведческай музейга. Арыылаахха Манчаары төрөөбүт өтөҕө тыһыынчаҕа 122 сыллаах, тыһыынчаҕа 123 сыллаах. Манчаары баайдар утары охсуһуутун саҕалаабыт. Хата итиэннэ сүүрбэттэн тахса сыл устата баттаммыт, таҕыстаммыт дьону Туох диэний, маннык туох баар эбит, Манчаары Баһылай ханнык алааска турар эбитэ буоллар Бэрэ, онтон бу тугуй Манчаары Баһылай таһыллыбыт маһа Ээ маннык маска таһыллыбыт эбит бу Оттон биллэн туран бу копия буолуохтаах, дьиҥнээх буолбатах Абытайда Интэриэһинэй баайы дьэ. Ыраахтан көрдөрүүм эрэ. Ол курдук. Бэрэ Мараската. Одур булгунньах айылҕа маанылаах муннуга. Манна Манчаары сылдьан сынньанан ааһара, доҕотторун кытта көрсөн сүбэлэһэрэ Манчаары күөх хатиристин кыстаары оҥостубут үүтээнэ. Бу баар эбит онтубата суллан турар. Сөп, дьэрэ. Бу туох ытарый? Эй, сэргэҕэ турбут часть фрагмента коновязи, который стоял на месте погребения Манчары. Манчары көмүллүбүт сиригэр бу ат төбөтө турбут эбит. Туота була бу баар. Аны киирээти кытта ааҥҥа утары эһэ көссө түһэр. Үөһэ тиит маска улар олорор. Тииҥ чөкөллөн олорор. Аны туран манна туох баарый? Манна баар тииҥ кырынаас. Туох эрэ диэнтэй тыгын кэстим. Так, буоллаҕына Останки мамонта найдены возле село Майя в местности Тустах. 1993 сыллаахха бу мааман муоһун булбуттар эбит. Экспозиционный зал. Онон бу биһи аҕабытын үчүгэй баатык бары ис санаатын кини хайдах олорон ааспытын, хайдах алтыһан ааспытын бүгүн кэлэн дьэ биһи сүрдээҕин диэн астына иһиттибит. Кини билигин баара буоллар сүрдээҕин оттон бу олорбут олоҕунан бэйэтэ да астыныа этэ дии саныыбын. Михаил Николаевич Гермогенов музейы туппут основатель музея. Бэрэ атын сиргэ атын сир өттүгэр барыахха. Ассата бөҕөтө. Манна өссө үс икки эһэ турар. Наһаа үчүгэй оҥорбуттар дии бу. Дьиҥнээх курдук адьырҕа кыыл. Сөпөн туран 13 уу дьэ манна бааллар эбит бу былыргы ат туга диэххэ уу дьэ онно бистим аатын чорооннор атаарчаах дьэ манна бу кымыс кутан баран мантан ыһыахха этэ оймоон иһэллэр Тэриллэрэ, ототтуур тэриллэр. Сүөпэн туран манна туохтарый? Кыыллар уонна булка анаммыт сэп-сэбиргэл турар эбит. Саа баар. Ох саалар бааллар, бу араската туох быһыылаах ыйанан турар рюкзак курдук Ээ, көрүн эрэ ити лаппааханы хайыыллар эбитчи Лаппаахы уонна буоллаҕына тириинэн хайаҕастаан баран тириинэн туттараллар эбит уонна бу маска эмиэ тириинэн туттарбыттар. Хата инники хаҥа көрөбүн сөп туу турар уу наһаа даҕаны синньигэс туох тэбис-тэҥ мастар онон оҥоһуллубут. Бу буоллаҕына илим Илим буоллаҕына туох диэххэ сөбүй туох кылынан оҥоһуллубут Ээ кылынан буолуо да сиэлинэн уонна кылынан ат ат кэннинэн Ааспыкка музейга ээ музейга буолуо да выставкаҕа көрбүтүм оҥорбуттарын онтон бу дьэ дьиҥнээхтии туттуллубут илим турар буоллаҕа дии Сиэл кыл илим Аны бу туран дьиэҕэ туттар тэриллэргэ кэллибит Тирии имитэр талкы Тирии кыһыахтыыр, ол тимир ыйанан турар уонна араас-ката ити ынах туга иҥиирэ мунньуллубут хатыллан турар. Сөп. Туой иһиттэр, баахыла оҥорор. Тураллар иһит бөҕөтө Төгүрүк остуол люлька Дьэ төгүрүк остуолга арба кыччаҕас тирии имитэн баран олорор Имиппит Суоруна. Суоруна буоллаҕына принциба буолла хайдаҕый диэ. Бу кэнники оҥорон биэрбиттэр. Халбаҥнаабатын курдук маннык эбит. Уонна маннык иһиккэ түһэр. Уруккутун бэйэтин кэннэ оһох булаары бу хаҥаттан оҥорбуттар. Биир оттон бу дьоро былыргы дьиҥнээх туох эрэ турар. Аа, манна буоллаталлар эбит тугу эрэ. Бурдугу оҥорон таһаарбыттар. Үүнэн турар маһы бэйэтин бэйэтинэн маннык хаһан оҥоһуллубут. Чэ, аны туран Аны туран, ээ ити үүннэрбит бурдуктарын ити арааран инник гыналлар эбит ол. Охсор молотилка ити иһиттэр эбит. Көрөн эрэ ол хаттыынаным. Манна буоллаҕына бу буоллаҕына ойуун малын-салын көрөбүт, иһитин хомуоһун көрөбүт, иһит хомуос дэнэр бу дүҥүрэ уонна кини таҥаһа. Бу тимирдээх, барыта тирииттэн оҥоһуллубут. Наан тириэнэй. Бу ханна ханнык хаалан хаалаахтаабыт эбитэ буоллар. Бу инниттэн көстөр хас биирдии деталын уонна ол да буоллар бу киэргэтэн араас өҥнөөх бытырыыс кыһыл уонна халлаан күөх таҥаһынан ити салыбырыыр элеменнэрин туохтуур эбит, эрийэр эбит. Основном интигэтэ бу илиитигэр санныгар баар эбит. Аан туран тимирдэрэ Тыаһыыр тыаһатар тимирдэр улахан баа буолар эбит бу. Таким хайдах оҥосторунан буолуо. Иннигэр бу харысхал төгүрүк туохтаах эбит, тимирдээх иһин иһин диэкинэн уонна доҕоор дьэ били көрөбүт дии эмиэ тыаһатар тимирдэрэ эккирээтэҕим аайы бу тимирдэр тыаһаан күллүгүрэтэллэр буолла. Аны көрүн эрэ бу үөһэ өттүгэр хайдах курдук тириим тириини бэйэ-бэйэтигэр кыра гына быһан бу тикпиттэрин. Мындыр үлэ. Сөп аны бу кэллэ аллара өттүгэр салыбыраата тимир сыап курдук барда. Уонна манна бу интэриэһинэй баай тэриллээх эбит бу. Туга эбитэ буолла? Бу эмэгэтэ сытар быһыылаах. Ол буоллаҕына дүҥүрүн охсор. Ону көрүөххэ эрэ. Дүҥүрүн иһин тимирдээх буолан баайар. Ээ, уонна бу торуоската эбит буолбатта бу. Көрүн эрэ. Тэрээнэ ба торуоскалаах. Торуоска курдук дьиэтэ. Ыраахтан көрдөрдөхпүнэ маннык оҕо курдук көстөр. Башня Пономарева диэн баар эбит сөп Мегана Кангаласский бу билигин да турар онно бараммыт билигин ону чугастан түһэриэм онно көрдөрүөм маарын айанныы сылдьаммын көрбүтүм ону бу хаартыската турар эбит Нам курдук сиртэн кэлэммин бу ыраахтан манна музей территориятыгар бэрт былыргы тутуу баарын көрөммүн, ону устаары бу чугаһаан иһэбин. Да халыҥ хаары хаар диэбэккэбин мае устун хаама сылдьабын. Бэйэм дьиэбэр курдук сылдьабын да. Вот. Бу кэллим. Ол турар. Буруккута эмиэ туох эрэ дьиэтэ эбитэ. Музейдара эбитэ дуу. Тыый, манна баай, баай туох барыта манна баар эбит буолбатта. Көрүнэр манна аар, аары көрөн аарах. Хомуоттар, имиэттэр игин диэн бу барыта манна бааллар эбит. Бу. Оо, дьэ манна оҥорбут киһи баар ини бу. Остуоллар Бу Сөп. Пономарев башнята диэн Томтор Томтор нэһилиэгиттэн көтүрүллэн аҕалан бу музей территориятыгар аҕалан туруоруллар. Ону маннык моһуоннаах улахан башняны Эҥсиэли хочотун диэки маннык тутуллуулар баар да буоллахтарына хаалбатахтар. Ону те сурукка киирэринэн этэллэринэн бу башня хайаҕаһа ити үөһэ көрөр хайаҕастаргыт хайаҕастар олус элбэхтэр эбит. Онон буоллаҕына бу анаан сэрииһиттэргэ бэйэлэрин көмүскэнэллэргэ аналлаах башня тутуллубут эбит. Ээ, мантыйбыт башня Манчаары диэн эбитти. Манчаары башнята. 10 үйэ. Тоҕо ааттаахтар ол кини башнята Ээ, бу урут көһөрүллэ. Урут-урут өссө-өссө эрдэ көһөрүллүбүтэ да хайаабыта дуу, барытын истиэнэтин тугунан хайаабыттар эбит, нүөмэрдээбиттэр. Сүгэнэн охсон нүөмэрдээбиттэр эбит. Охсон нүөмэрдээбиттэр. Бу да улахан модьу. Маны аһан көрдөрбүттэр буоллар үчүгэй буолбута. Аһан көрдөрбөтөх буолуохтар. Мастара улаханын кэтитин. Дьэ ол быыһыгар мин манна тиҥсириэн ону-маны барытын көрөбүн. Били былыргы наличниктар игин наһаа интэриэһиргиибин дии. Онно дьэ бу туруораллар эбит. Ону здание уруккута культура дьиэтэ быһыылаах. Бэккэ хайдаҕар оннук оннук моһуоннаах турар. Сууллара эмиэ чугаһаабыт. Үөһэ өттүнэн игин. Бэрэ өссө биирдэ ыраахтан туохпун көрдөрүүм. Бу турар. Манчаары баасын башнята башнята Манчаары башнята Хаартыскаҕа түһэриэххэ сөп. Дьэ, музей территориятын кэннинэн киирэммин араастары барытын көрдүм. Бу эмиэ реставрациялар мас тураллар. Бу остуол Быһыллыбыт эбит бу. Биир остуол сирэйэ бу турар. Хомуоттар. Мин эбэм үт-үкчү маннык туохтаах сундуктаах эбэм дьоммор биэрбит ону билигин да бэйэбэр баар. Вот дьэ. Тиҥсириэн барытын көрдөрдүм баттах. Бэйэм интэриэһиргиирим бэрт баһылааҕа үһү. Дуу көрдөр диэн ыыталлар да, ону бэйэм даҕаны билбэппин. Устарбын эрэ билэбин. Сөп, билигин дьэ аны туохха барабын? Ходуулап аатынан култуура киинигэр барабын, онно концерт буолуохтаах, благотворительнай. Ону көрдөрүөҕүм. Устуом, оннуттан көрдөрүөм. Бу манна бу эмиэ биир былыргы дьиэ турар. Наличниктарын көрүү, наһаа красиво. Дьэ манна бытаарыахтаах.